Ningkum May date 3 toh tukum May date 3 kibang tapoi. Nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho hi Meitei esan ten noise tah le engse tah a eitha uva, eimat uva, eiengbol nau ahung kipat nikho date 3 May 2023 a pat a isim le tuni nikho hi kum khat alhinna nikho ahitan. Hiche achesa phat ho a gal le tol jeh a thina toh, Kuki chanu chapa hi jeh a thina toh, kasopi ka u kanao te ho jouse jana sangpen kape. Chuteng le adalhah sopi khat hijongleu hin adalhah insung mite ho jouse jong Pathen in lungmonna, lhamonna athah tuni nikho hin pe kit hen. Ajeh chu isopi khat thi nikho chu ahung lhun kit teng le geldoh lou ding tin chang kigeldoh ji hichen tuni nikho hin athisa amol liamsa isopi te ho vel adalhah insung mite ho jouse Pathen in lungmonna, lhamonna thah pe hen lang, nam mipi te hon jong thina toh insung mite ho in lungmonna anei theina diuvin itaona uva geldoh utin. Itup idoi u kivaipohna tum jong imu thei diuvin Pa henga tao jing utin. Hiu hite, tuni nikho a hi, jong hi, tua hi duty post jon ding kahitai, hijongle la. Hu diu ham. Nam i thopa ihi ve, gal hangsan pasal ho. Gam le nam huna dingin, tom pan jing u hite. Ningkum May date 3, ningkum 2023 May date 3 nia chu school khamkhama teacher kahin, school kache ahin, tukum May date 3 nin vang duty kapo tai. Chai mei lho, esan te kive. Ningkum May date 3 toh tukum May date 3 kibang tapoi. Gun tu un, nunao chapang ho tao jing un, pasal ho kon tao te. Bang tha jiu tin mano te, numei pasal khen louvin, le ding dong ding sun le pai, Pathen in ngaito nante. Nang le kei pankhomna hin, chulsai gam hu ding, pankhomna gal mano te, Pathen in gal lamkai diu. Hei, ka nam ni.